Tini 9 tarik, chwng oro Khumulwngni o conference hall o YTF ni kaisa meeting achuklaikha. Joto block presidents, district presidents, central ni adong rok, tei active warriors rok bai chwng oro kaisa kok chaplaikha. Puilano ang media ni bisingtwi chini ha bubagrano hambai yapharo je bini bisingtwi je historical je accord sign wngmani Delhi o chini thansani phan ni bisingtwi, bubagrani phan ni bisingtwi je o accord sign wngmani bono chwng joto YTF ni siklarok paiphlaiya hambai yapharo. Tai hambai yapharo chini Home Minister Amit Shah no, tai chwng YTF rok tini o meeting ni bisingtwi decision nahakha khwna 10 tarik ni simi 5 din YTF rok joto block o, district o chwng door to door khainai, bubagrano hambai yapharwi je o historical accord wngmano hambai yapharwi bubagra je chini Tiprasa dophani manthai sokthai rok man rwna thang tongmani je 60% je samung wngmani o mistake wngglak, karon ki bubagra ni leadership no alada, bubagra ni quality no alada, karon ki bubagra chini Tiprasa dophani lukurokno saka tisana muchungjago, tisaibo tongo, ebong chini manthai sokthai bo 70 bosor romwi je maya tongmani rok joto kisu manwi muchungo. Bono bubagra ni bisingtwi kwbangma samung wngnai khainai salo kisa biswas khe tongdi, dhoirjo romdi, karon ki bubagra chini hamkrai naio. Bo chini bagwi chaya nwngyawi kosto khai tongmani no chwng bono pungtwi phan ma rwnai ebong phainai salo chini manthai sokthai bo ma mainai bubagra ni bisingtwi. Hambai.